tur gloria i honor paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel wardador. Bo ta todopoderoso, e Dios maravioso, bo meresé adorashon. I tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor. Gloria na Señor, gloria na Dios. Cuanto di boso tin un alabanza na Señor awe mainta? Gloria na Dios. Nos ta canta paso bo ta mi Señor, amen. Paso e merece tur adoracion, tur e gloria. Awe mainta mi ta cuminda boso den nomber di Jesus. Mi kier invita boso pa Awe mainta ban duna e mihó adorashon na nos Señor. Nos tin un oportunidat bunita di ta kinan dilanti di Su presensia un dia mas ku nos a lanta pa Su grasia. Amen. Ban duna na nos Señor nos mihó adorashon. Awe mainta mi ta invita boso ban hasi orashon, ban pidi Dios pa sea Señor Jesus papiando cu nos awe mainta y laga nos sinti su presencia. Señor Tata Santo awe mainta nos ta invoca bo nomber pasobra bo ta un bon Dios. Pasobra bo misericordia pa nos ta grandi Señor. Danki pa e oportunidad bunita cu bo ta duna nos di ta dilanti di bo. Nos no meresé nada di bo, Señor, pero abo ku bo fieldat t'ei tur dia. Awe mainta nos ta pidi bo, Señor, laga nos sinti bo presensia. Nos mester di bo, Señor. Nos mester di bo, Tata Santu. Dirigí tur loke nos hasi awe mainta, nos alabansa, nos adorashon, risibié, Señor, komo olor fragante dilanti di bo presensia, Señor. Tuma kontrol, Tata Santo, awe mainta, den nòmber di Hesus. Amèn. Mi ta invitá pueblo di Señor ban habri nos Beibel na Salmo 125. Nos ta bai lesa dos versíkulo di palabra di Señor. Nos ta bai lesa number uno i dos. Mi kier pa nos tur lesa huntu. Señor ta rondoná su pueblo ku su protekshon. Amén. Anos ta e pueblo di Señor, amén. I e ta un promesa, e ta rondoná su pueblo ku su protekshon. Dus esei ker men, anos ta bendishoná paso e ta protehá nos tur kaminda ku nos bai, unda ku nos stay, amén. Ban lesa palabra di Señor. Nos tur huntu. Esnan ku ta konta ku Señor ta manera seru di Sion. Nunka nan no lo tambaliá, nan ta firme sintá pa semper. Manera e serunan rondó di Herusalen, Señor ta rondoná su pueblo for di awor te den tur eternidat. Amen. Señor ta rondoná su pueblo for di awor te den tur eternidat. E ta un bendishon pa nos ku unda ku nos bai, sea ku nos ta nos so, por ta na kas, por ta riba kaminda, por ta den un bon situashon, por ta den un situashon no hopi bon, Pero su palabra ta bisa e ta rondoná su pueblo i e ta duna nos protekshon. Amen. Dus nos ta bendishoná. Amen. E ta un privilegio pa nos. I nos mester tuma esaki tur dia. I sa. I tene bon na kuenta ku si E ta ku nos, ken kontra nos? Amen. Ban sigui alabá Señor ku henter nos kurason awe mainta. Ki lo para di mi si nunka mi a konosé bo? Unda mi lo ta awe si nunka mi a konosé bo? Mi lo tin un bashí den mi kurason, kanando sin rumbo i sin direkshon. Si no tabata pa bo gracia i bo amor. Si no tabata pa bo gracia i bo amor. Ki lo para di mi si nunca mi a conoce bo? Unda mi lo ta awe si nunca mi a conoce bo? Mi lo tin un bashí den mi curason, canando sin rumbo y sin direccion. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Lo mi ta manera un paha cu ta caba na nada. Manera un biña cu ta sclama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Lo mi ta manera un paha cu ta caba na nada. Manera un biña cu ta sclama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Ki lo para di nos bida si no tabata pa su gracia y su amor? Bo gracia y bo amor. Unda nos lo tabata si Señor no ta cu nos? Ki lo para di mi si nunca mi a conoce bo? Unda mi lo ta awe si nunca mi a conoce bo? Mi lo tin un bashí den mi curason, canando sin rumbo y sin direccion. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Mi ta manera un paha cu ta caba na nada. Manera un biña cu ta sclama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. So bati man pa Señor. Quiero bo gloria. Y ban pensa bo Kiko tabata di nos. Si no tabata pa su gracia. Y mas di bo mi tin mester. Mustra mi bo gloria i bo poder. Menos di mi i mas di bo mi tin mester. Bisa Señor awe mainta, mi kier bo Mi gloria. kier bo gloria. Mi mester bo gloria, Señor. Mi mester bo gloria. Menos di mi, Señor, i mas di Menos di bo. mi i mas Mi di mester di bo bo mi presencia, tin Señor. mester. Mustra mi bo gloria. Mustra mi bo poder. Aleluya. I bo poder. Menos di mi i mas di bo mi tin mester. M'a purba hopi riba mi mes, pero e dolor a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero e dolor a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. Mi kier bo gloria, mi mester bo gloria. Menos di mi i mas di bo mi tin mester. Mustra mi bo gloria i bo poder. Menos di mi i mas di bo mi tin mester. M'a purba hopi riba mi mes, pero e dolor a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero e dolor a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. Mustra mi bo gloria. Mustra mi bo gloria. Bisa Señor, mustra mi bo gloria. Mustra mi bo gloria. Gloria na Señor. Boso bati man pa Señor awe mainta. E kantika ku nos a kanta ta un realidat, amen. Ami mes a por biba e kantika ei. Paso hopi biaha, ami ta purba riba mi mes. Pero ora mi ta halsa mi bista na Señor, mi ta bisa, Señor, mi no por ku mi forsa. Solamente e forsa di Señor. Solamente e forsa di Señor. Solamente ku su forsa mi por ta akinan awe mainta. Paso nos tur tin biaha nos tur ta purba ku nos mesun forsa. I nos a bisa mi kier hasi esaki, mi kier hasi esaya i mi kier hasié na mi manera. Pero Señor ta mustra nos ku no ta na nos manera. Pasobra na nos manera nos ta perde i nos ta faya hopi biaha. Pero na e manera di Señor nos ta vense i nos ta logra. Amen. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Dios. Ban hasi un orashon awe mainta. Ban bisa Señor, Señor, ami tin nesesidat. Ami tin petishon. Tin di nos tin rumannan ta malu. Nos tur tin nesesidat. Ban lanta man na Señor. I bisa Señor, Señor, mi mester di Bo. Mi mester Bo kontestá mi pregunta. Mi kier Bo kontestá mi problema. Un solushon na mi bida. Señor tin e solushon. Amèn. Ban hasi orashon pa nos ruman Rufo, pa su salud, pa su rekuperashon. Tin hopi rumannan ku ta malu. Señor konosé kada un di nan nòmber. I abo ku ta ayanan i anos ku ta akinan, nos tin nesesidat. Ban lanta man i ban papia ku Dios. Señor Hesus, un biaha mas nos ta inboká bo nòmber santu. Un biaha mas, Señor Hesus. Nos mester di bo, Señor. Abo sa tur kos, Señor. Abo konosé tur nesesidat di bo pueblo. Tin nesesidatnan spiritual, tin nesesidatnan material, Señor. Tin nesesidatnan físiko, Señor. Bo sa tur kos. Tuma control, Señor, di cada un di nos. Contesta, Señor Jesús, nos oracion. So nos ta depende di bo, Señor. Awe mainta, Señor Jesús, tuma control. Wak nos ruman Rufo, Señor, tuma control di su bida, su recuperacion. Cada un di mi rumannan cu ta pasando momentonan dificil, Señor. Cada un di mi rumannan cu ta no ta bon di salud na e momento aki, Señor. Sea tu, sea abo, Señor, pone bo man poderoso riba cada un di nan. Abo ta bon, Señor. Abo ta bon, Dios. Aleluya. Gloria na Señor. Mi ta invita mi rumannan ban sinta un rato. Mi kier pidi mi ruman Clara cu mi ruman Sandra pa colecta ofrenda di Señor. Mi kier invita mi rumannan bisa versiculo di palabra di Señor. Un ruman cu por lanta, cu ta gradici cu Señor, anto tin un verso pa bisa awe mainta. Si no tin un voluntario, mi ta bai cunsa yama. Ruman Heberto. Amen, amen. Bendicion pa ken, ruman? Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Señor, Kuantu di boso ta kontentu awe mainta pa oportunidat bunita ku nos tin di kanta na Señor? Amen. Danki na Dios pa e privilegio aki. Ban duna un alabansa na Señor. Gloria na Dios. Bati man contento pa Señor, amén. Nos kier pa Jesucristo wordo alzá, pa asina tur hende por mir'é, pa tur acept'é i reconocé cu Cristo ta e berdad. Nos kier pa Jesucristo wordo alzá, pa asina tur hende por mir'é, pa tur acept'é i reconocé Ku Cristo ta e berdad. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Ku pasonan firme nos ta tuma over, no tin nada ku por stroba nos. Poderoso ta nos orashon, pan basha e diabel abou, tenele abou, abou, abou. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier. Esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Pasonan firme nos a tuma over, no tin nada ku por stroba nos. Poderoso ta nos orashon, ban basha diabel abou, tenele abou, abou, abou. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier. Esei nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alzá. Esei nos kier, esei nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alzá. Gloria na Señor. Bon, mi rumannan, mi ta laga boso den compañia di nos pastor. Ban recibi palabra di Señor awe mainta. Dios bendiciona boso tur. Sí. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Danki Dios pa e dia bunita di awe. Amen. Cuanto di boso ta contento awe mainta? Amen. Gira, bira na un banda y cuminda e ruman cu ta un banda di bo, bisele bonbini na cas di Dios. Amen. Bisele bonbini na cas di Dios. Amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Gloria na Señor. Amén. Danki Dios, danki Dios pa e oportunidad cu Dios ta duna nos. Eh, tambe mi kier cuminda cada un di nos rumannan cu ta via online. Eh, nos ruman Rufo, el a bisa mi, Pastor, cuminda iglesia. Awo e ta na hospital, e ta den un proceso, pero el a bisa mi, Pastor, cuminda iglesia y bisa nan danki pa tur pa tur oracion cu iglesia ta haci pa mi y esey ta hopi importante, amen. Awo e ta wak nos via online Y mi kier cuminda mi ruman Rufo y desea pa nos ruman hopi bendicion. Amen. Cuanto di boso kier cuminda nos ruman Rufo? Amen. E ta yanan, e ta wak. E iglesia di Señor y mi ta kere ta importante, amén. Si bo ta den hospital y tin un famia mane iglesia cu ta keda cu ta keda pendiente di bo ta hopi importante, amén. Gloria na Dios. Bon mi rumannan tambe mi kier bisa cada un di boso e aña aki nos lo bay sigui cu un lema, e lema cu nos lo bay Traha e aña aki ta permanece. Amen. Esey kier men e lema aki, e topico ta hopi importante, ta un invitacion pa nos por keda firme den caminda di Dios. Amen. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Tambe mi kier bisa algo mas, rumannan, prome cu nos lo bay drenta den e siñansa di palabra di Dios. Tur. Boso por tuma asiento, please. Tur luna, tur luna nos tin un lema. Amén. Eh, unda nos ta tumele y nos ta siña palabra di Dios henter e luna over di e tópico ei. Amén. E luna aki nos lo bai cuminsa cu E kiko ta servisio? Amén. Kiko ta ora nos ta sirbi Dios? Amén. Kiko ta nifiká ora nos ta sirbi Dios? Importansia di nos serbishi pa Dios. Amén. I mi kier invitá boso pa tur luna keda pendiente i purba di siña. Amén. Pero tambe den nos bida personal, Den nos bida personal mi kier invita iglesia pa nos por traha den algun area di nos bida. Y luna aki mi kier invita boso pa nos por traha gratitud den nos bida. Kico mi kier invita boso cu esaki? Purba, purba, haci bo best di tur dia di E luna aki, bira un hende gradisí. Amén. Bo kasá, bira, papia ku bo kasá i bis'é dushi, danki pa tur kos. Bo yunan, danki mi yunan. Boso ta hopi importante pa mi. Amén. Si bo ta bai banko, purba di hari i bisa danki. Amén. Mi ruman ta hopi importante y tur luna nos lo bay crece den algun topico emocional diferente, pero mi kier invita pa nos por bay un tiki mas leu aña aki den nos bida personal y den nos bida cu Dios. Amén. Bo tin un trahador, bisa danki. Amén. Amén. Si bo ta, bo tin un jefe, Purba di bisa na e hefe, Ey hefe, danki. Danki. Danki bo ta dor ku bo ta duna mi trabou, mi tin un salario, mi tin kuminda, mi tin, mi por duna sosten na mi famia. Mi ruman, e ta hopi importante. Bo tin un amistat, bisa danki. Ey, danki pa bo amistat. Pa mi ta hopi importante bo amistad, e ora mi tin un problema mi sa cu mi por conta cu bo, mi ruman, e luna aki nos lo bay purba di hacié. Amen. Y siman cu ta biniendo mi lo bay puntra tres, cuater, cinco ruman di iglesia, ey, cuanto biaha bo a bisa danki siman aki? Amen. Esey kier men nos lo bay haci un verificacion si bo a purba di Amen. Y mi ruman, ora bo ta ter finalisa e servicio aki, bay na un banda di un ruman y bisele, ey ruman, danki. Danki pa bo amistad, danki pa bo compañia, danki pa bo oracion cu bo a haci pa mi, danki pa tur cos cu bo a haci pa mi. Amen. Mi ruman, hopi biaha nos ta lubida esey. Y hari, amen, purba di hari un tiki mas den bo bida. Amen. Bira na un banda y hari cu e ruman cu ta un banda di bo. Ey, bira, bira. Amen. Hari un tiki, e, esey ta hopi bon. Amen. Hopi biaha, mi ruman, nos no ta haci esey, pero ta hopi importante. Amen. Bon, eh, nos lo bay siña palabra di Dios awe mainta, y mi kier invita boso, mi rumannan, pa habri bo Bijbel. Nos lo bay. Habri nos Beibel na buki di Éxodo capítulo 33, vers 12 te ku 16. Nos lo bai lesa palabra di Dios, buki di Éxodo capítulo 33, vers 12 te ku 16. Ora nos ta lesando palabra di Dios, pensa, mi ruman, pensa kiko nos ta espera di Dios. Amén. Kiko nos ta warda di Dios. I mi kier invita boso pa pone cuidao kiko Moises tabata guarda di Dios ku Moises pero tambe ku pueblo di Israel. Amén. I awe mainta esei ta e e título di e siñansa, Kuantu nos ta spera di Dios. Amén. Kuantu nos ta spera di Dios. Amén. Kuantu nos ta guarda di Dios pa nos. Amén. Ban lesa hunto ku mi, please. E ora ei Moises a bisa, Señor, mira, Bo ta bisa mi, Bai ku e pueblo aki, ma abo mes no a laga mi sa ken bo ta manda hunto ku mi. Ademas, bo a bisa, Mi a konosé bo, mi a konosé bo pa nomber i tambe pa bo a haña grasia den mi bista. P'esei anto, mi ta kiko? Roga bo. Esei kier men, esei tabata kiko Moises tabata espera di Dios. Amen. P'esei anto mi ta roga bo, si mi a haña grasia den bo bista, laga mi konosé bo kamindanan, pa mi konosé bo, Pa mi haña kiko mas? Grasia den bo bista. Konsiderá tambe ku e nashon aki ta bo pueblo. Bers dieskuater, I el a bisa, Mi presensia lo bai ku bo i lo mi duna bo sosiegu. Amén. Anto Moises a bis'é, Si bo presensia no ta bai ku nos, no hiba nos for di akinan. Amén. Bers dieseis, Pasobra kon por ta konosí anto ku mi a haña grasia den bo bista, ami i bo pueblo, si no ta pasobra abo ta bai ku nos? Asina nos, Ami i bo pueblo lo keda distinguí for di tur otro pueblo ku ta riba e superfisio di tera. Amén. Ban lesa atrobe bers diesinku, please. Huntu, please. Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, mi rumannan. Gloria na Dios. E tópiko awe mainta ta Kuanto nos ta espera di Dios? I mi kier preguntá un par di ruman awe mainta, kuanto bo ta espera di Dios? Algun ruman por bisa mi kuanto bo ta espera di Dios? Ah? Oh, no tin problema Dios ku nos. Esei kier men aki nan nos no tin ni un petishon p'e. Amen. Ok, ruman Kenneth ta bisa mi ta espera di Dios salud. Amen. Un bon salud. Otro ruman por bisa mi otro kos? Ok, ruman Eberto ta bisa, mi ta espera di Dios sabiduria. Algun otro ruman por bisa mi? Ok, pa Dios cuida bo yu. Amen. Den tur cos. Amen. Ok, pa guia nos den tur cos. Mi rumannan y mi amigo, Mané m'a bisa dianan pasá, ora nos ta kuminsá un aña, mané nos ta kuminsando awó, aña binti 23, semper nos ta reflekshoná un tiki, bèrdat? Semper ora nos ta finalisá un aña i un aña nobo ta bin serka nos, nos ta reflekshoná ariba dje i hopi di nos tin algun propósito den su bida, bèrdat? Kuantu di boso a pensa, Aña aki mi mi mester pone mas kuidao ku mi trabao, òf ku mi yunan, òf ku otro kos den mi famia? Mi no sa, pero hopi biaha nos ta reflekshoná. Dianan aki m'a reflekshoná i m'a pensa, Ey, Kiko mi ta spera di Dios? I esei ta algo ku m'a keda reflekshoná den dje, kiko mi ta spera di Dios den aña aki i kiko mi ta spera di Dios tur dia den e kaminda ku mi tin, e bida ku mi tin, e famia ku mi tin. Anto m'a pensa, ey, m'a spera hopi kos di Dios. Amen. Amen. Mi ruman, I m'a purba di skirbi algun kos over di dje i m'a bisa, Ok, kiko mi kiko mi ta spera di Dios den mi famia? Amén. I mi kier invitá boso tambe pa yuda mi ku esaki. Kiko nos ta spera di Dios ku nos famia? Algun ruman por yuda mi ku esei awe mainta? Ruman Marcia? Ok, bo ta espera di Dios, eh, bo famia por comprende e caminda di Dios. Ruman Sandra? Ok, Ruman Sandra ta bisa, mi ta espera di Dios den mi famia, pa mi famia por sirbi Dios. Tin otro ruman cu ta espera algo di Dios den relacion cu su famia? Tin algun otro ruman? Ablief? Ok, no, e ta espera sabiduria di parti di Dios pa nos famia. Mi ruman, den nos famia nos ta espera ku nos por ta bon. Kuanto di boso kier eh, tur kos bon pa su famia? Berdad? Nos ta, nos ta guarda ku nos kasá e por ta bon, berdad? Nos yunan, Cuanto di boso ta espera di Dios pa Dios cuida su yunan den tur cos? Hisa bo man esnan cu tin cu kier tur cos bon pa su yunan. Amen. Amen. Ami tambe. Ta hopi importante pa nos, berdad? Berdad? Mi ruman, nos ta espera di Dios cu e cuida nos yunan y niun cos robes bin cerca nan, berdad? Berdad? Pero tambe mi ruman nos ta bisa Dios, mi yu den eskol, yuda mi yu, Señor. Berdad? Esnan ku su yu ta bai leu, kiko nos ta bisa ora nos yunan ta subi ariba un avion i e ta bula na otro pais? Kiko bo ta bisa? Señor, guarda mi yu. Berdad? Cuida mi yu. Amén. Asina taba, asina mi casa Monica y ami tabata dianan pasa, dicon nos a laga bay Sofi? Dicon? Dicon? Y nos a keda pendiente y, y e preocupacion y con a bay, no papia cu niun hende, poni cuidao y, pero nos a bisa Dios, cuida nos yu. Berdad? Esey kier men nos ta espera di Dios cu nos yunan, cu nos famia, y nos ta espera di Dios pa niun cos robes bin cerca nan, berdad? Den e cosnan economico, kico bo ta espera di Dios? Yuda mi por please. Kico bo ta espera di Dios den bo administracion, den e parti economico? Bo ta bis'el, Dios, mi no mester mas di bo, no wori ku mi, laga mi asina, si bo no kier duna mi niun kos mas, keda trankil. Ah, kiko bo ta bisa? Señor, bendishoná mi. Kiko mas? Señor, duna mi mas. Amén. Kiko mas? Kiko? Ok Dios, duna mi mas progreso, mas turista bin cerca mi negoshi y bay cu un souvenir y Dios cu no pidi asina discount, berdad? Ok Señor cu e turista cu ta bin Señor cu e por bin cu bon placa, berdad? Cuanto di boso ta espera esey di Dios? Michelle, kico bo ta bisa den area ey? Ripití mi please. Oh, ok. E ta bisa, Señor, mi kier un tiki mas pa mi por spar placa y pa mi por tin un futuro miho, verdad? Pa e ruman y tambe pa su yu. Amen. Pa Sabdiel, verdad? Amen. Mi ruman, nos ta spera den Dios den area aki. Nos ta bisa Dios ku tur kos bai bon. Señor, den mi trabou, bendiciona mi, Señor, duna mi bon trabou. Si bo ta doño di trabou, bo ta bisa, Señor, habri shelu y laga bendicion bin ariba mi negoshi, berdad? Si bo ta trahadó, Señor, yuda mi jefe i i ku tur kos bai bon pasobra nos mester kuminda, plaka, salario i hopi kos, bèrdat? Bèrdat? Bisa amèn. Bo ta bisa, Señor, no laga pèrdè sustento di mi famia, bèrdat? Yuda mi ku esei, Tata Santo. Señor, Si bo yu a bira un tiki grandi, Señor, mi yu e ta sali di e skol, Señor, mi ta pidi pa mi yu un bon trabao. Berdad? Si bo ta wak den bo trabao ku e tin un opshon di bai un tiki mas halto den posishon den bo trabao, kiko bo ta bisa? Pastor, yuda mi ku un orashon. Tin un oportunidat pa bai un tiki mas haltu den mi trabou i mi lo bai haña mas salario. I, i bo ta keda pendiente i Señor yuda mi e oportunidat ei. Señor duna mi sabiduria, mi lo bai haña un tiki mas plaka i bo sa, Señor, mi mester esaki, esaya. Bèrdat? Mi ruman, den e kosnan personal, Tambe nos ta spera hopi kos di Dios, bèrdat? Señor, mi ta pidi bo pa mi vida bai bon aña aki, bèrdat? Señor, mi ta pidi bo pa mi proyektonan bai bon, bèrdat? Señor, mi ta pidi bo pa bai bon den e skol, bèrdat? Nos ta bisa, Señor, mi ta pidi bo pa no falta mi niun kos, Señor. Señor, den e skol mi ta pidi bo yuda mi ku eksamen, ku mi CPI, yuda mi, Señor, pa tur kos bai bon, bèrdat? E no, e no ta estudia, pero e kier ku Dios hasi e milager, bèrdat? Bèrdat? Asina ta ku hopi biaha ku nos, ku nos muchanan. Nas, nan kier bai Caya, nan kier bai ariba un caminda, haci un cos, otro cos. Ora CPI ta bin, Señor, bo ta haci milager. Yuda mi, Señor, duna mi sabiduria. Sí, pero e no ta asina. Pero nos kier milager di Dios den tur cos. Amén. Señor, si bo ta den escol, Señor, yuda mi cu mi carera, cu mi proyecto di bida. Si bo tin un trabao, bo ta bisa, Señor, yuda mi cu mi trabao. Si tin una, un oportunidad di crece den dje, Señor, yuda mi. Señor, laga mi pa mi tin un aumento di salario. E tos cu e jefe aki, Señor, e ta un tiki pichirri, pero, pero Señor, bo por, berdad? Señor, yuda mi cu tur cos. Señor, mi mester mi casá y mi mester di dje, mi kier mi yunan bon. Señor, hiba mi na un bon caminda, trece mi. Mi ruman, si bo ta wak, tur dia nos tin peticion dilanti di Dios. Den salud, kiko bo ta papia ku Señor di di salud? Kiko? Duna mi salud, berdad? Señor, mi kier mas aña di vida, berdad? Señor, wak e salud di mi casá, di mi yu, di mi yunan, Señor, yuda mi please, Señor. Señor, mi tin un examen, un eh, yuda mi cu esey, Tata Santo, berdad mi ruman? Señor, libra mi di un malesa, yuda mi cu esey, Señor. Y bo ta bay dokter y bo tin un preocupacion, berdad? Cada un di nos, esey ta normal. Abo y ami, eh, por ta, mi ruman, despues di salbacion, famia, nos salud. Berdad? Y nos ta bisa, Señor, yuda mi, abo ta mi yudansa, mi sanador, Señor, bo ta duna mi tur cos, bo tin e control di tur cos, berdad? Mi rumannan y amigonan, y si mi ta keda akinan, e lista ta bay asina leu. Y bo ta bisa, ey, mi ta cansa di tende pastor. Pero nos ta espera di Dios tur dia hopi kos di dje. Bèrdat? Bèrdat? Señor, proteha mi, proteha mi famia, duna nos proteccion, duna nos bendicion, habri shelu, plama bo bendicion i duna nos tur kos. I e bèrdat ta, mi ruman i mi amigu, ku nos tin un Dios asina grandi. I asina bon. Amen. Nos tin un Dios asina grandi i asina bon ku nos por pidiele. I bo ta bati porta di dje. i Dios ta yuda bo. I bo ta bisa, Señor, kompañá mi, i Dios ta duna bo kompañia. Señor, bai dilanti di mi, i kiko Dios ta hasi? Berdad? Señor, yuda mi ku e malesa aki, i kiko Dios ta hasi? E ta yuda nos. Bo sa, Dios ta asina bon ku nos. Den buki di Jeremias kapítulo 33, bers 3, tende kiko Dios ta bisa. Dios ta bisa, Yunan, pidi, mi ta serka di boso. Amén. Jeremias kapítulo 33, bers 3, Klama na ami i ami lo kontestá boso. Amén. Esei kier men, mi ruman, Dios mes ta bisa, bo tin hopi petishon, pero Dios ta bisa, ey, no wori, pero bo por pidi. Amén. Amén. Ban lesa huntu ku mi. Sklama na mi i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan kiko grandi i poderoso ku bo no sa. Esei kier men Dios ta bisa, Boso por pidi. I kiko mi lo bai hasi? Mi lo bai kontestá bo, bèrdat? Ban lesa e buki di Salmo kapítulo 2 bèrs 8. Salmo 2, 8. Ban lesa huntu ku mi, plis. Pidi mi, i kiko? I siguramente kiko? Lo mi duna bo e nashonnan komo bo herensia i e finnan di tera komo bo poseshon. Amén. Esei kier men, Dios ta habri porta i ta bisa, Bo ta pidi asina hopi, pero no wori, sigui kuné. Amén. I mi tin hopi bendishon ora bo ta pidi, ora bo ta guarda di mi. Ban lesa Salmo 145, 16, please. E palabra di Dios ta bisa, Tende bon, nos tin un Dios asina, nos por bai serka Dios i nos ta pidi i Dios ta duna nos kontesta. Salmo 145, 16, palabra di Dios ta bisa, Bo ta habri bo man i ta satisfasé e deseo di ken? Esei kier men nos tin un Dios asina grandi i asina bon, bèrdat? Amén. Boso por bisa amén. Mi ruman, nos tin un Dios asina grandi i asina bon ku nos. Grandi pasobra, tende, e ta habri, bo ta habri bo man i bo ta, bo ta satisfasé e deseo di tur ser bibu. Wow! Amén! Cuán grandi nos Dios ta, verdad? Eberto ta pidi un cos, Richard ta pidi otro cos, José ta pidi otro cos, Kenneth ta pidi otro cos, y cada un di nos, Simón ta pidi otro cos, y cada un di nos, ami ta pidi otro cos, pero Dios ta satisface Kenneth, Jorge, Eberto, Simón, José, Álvaro, Glender, amén. Dios ta satisface tambe, amén. Esey kier me, asina nos Dios ta. Amén. Ban bisa gloria na Dios. E Salmo 147, Salmo 147, vers 9. Ey, tende bon, e ta duna baka su kuminda, tambe e yunan di raf ku ta chip. Amén. Esei kier men, Dios ta duna kontesta na nos petishonnan, nas na kada nesesidat di nos, pero tambe e ta duna sosten pa bestia. Amén. Pa tur bestia e ta duna kuminda, sosten i tur kos. Amén. Mi ruman, Beibel ta papia di diferente nombernan ku nan a duna Dios dor ku Dios a duna respuesta den kada situashon ku nan tabatin. E pueblo di Israel den tempu pasá, el a el a yama Dios De diferente manera, diferente sorto di nomber nan a yama Dios. Pasobra nan a haña respuesta di Dios den diferente situashonnan di su bida. Den den idioma hebreo nan a yama Jehova Nisi. I e ta nifiká Dios ta nos viktoria. I dikon nan a yama asina Dios? Pasobra si boso a lesa un tiki di historia di Israel, nan a haña hopi respuesta di parti di Dios e pueblo ei. Den aña 67, Israel tabata un pueblo asina pekeño, pero el a libra un bataya ku tres paisnan diferente, Siria, Egipto i Jordania mi ta kere. Pero den seis dias el a vense i el a triunfa den e guera ei. Esei kier men e palabra aki, Jehova Nisi, Dios ta nos victoria. Israel a experencia esei, mi ruman i mi amigo, den henter su bida. Anto nan a bisa, Dios ta nos victoria. E buki di Éxodo capítulo 17 vers 15 ta papia di dje. Jehova ta nos victoria. I Moises a traha un altar i a yam'é, Señor ta mi bandera. Esei kier men, Jehova ta Jehova Nisi, Señor ta mi bandera, Señor ta mi victoria. Pasobra nan a wak cu den tur bataya Nan a haña respuesta di Dios i viktoria di parti di Dios. I mi ta kere ku anos tambe, den hopi problema den nos bida, nos a haña respuesta di Dios. Bèrdat ke bèrdat, mi ruman? Pero tambe nan a yama Jehova Sabaot, i e ta nifiká Señor di ehérsitonan, pasobra Nan a eksperensiá ku Dios tabata duna forsa den tur bataya ku nan tabatin. Promé di Samuel kapítulo un bèrs tres. Pero tambe nan a yama Señor, nan a bisa, Señor, abo ta nos proveedor. I nan a yam'é Jehova Jiret, ku ta nifiká Jehová ta nos proveedor. Dios ta ta e proveedor di tur kos. I manera nos a lesa, e ta duna tur kos pa kada persona ariba mundu. Pa kada bestia di mundu, Dios ta duna sosten. Mi ruman, Hende ta bisa Dios no ta existi, pero ora bo ta wak kico ta comi un parca, kico ta comi un cabay, kico ta comi un baca, kico ta comi al cua cu ta bestia cu tin den e creacion aki bo ta pensa ey, ey e ta interesante ora bo ta reflexiona e e grandeza di Dios pa cada un di nan por haña su sustento, su cuminda, berdad, berdad. Pero mi ruman, nan a yama Dios Jehova Jireh, Jehova ta nos proveedor. Génesis capítulo 22, vers 14. Anto Abraham a yama e lugá ei, Señor kiko? Lo proveé manera ta wordu bisá te dia Di awe. Den e seru di Señor lo wordu proveé. I cuanto di nos por bisa mesun cos cu Abraham den e tempu ei, Señor ta nos proveedor? Hisa e man algun hende akinan cu por bisa, Señor a duna mi provision. Amen! Señor ta nos proveedor. Pero tambe nan a yam'el Jehova Shalom, cu ta nifica pas. E ta duna mi pas, berdad? I e ta bisa na buki di Jueces capitulo 6 vers 24. Pero tambe nan ta yam'el Jehova Sama, cu ta nifica Jesus, sorry, Señor, esun cu semper t'ey pa nos. Esey, esey kier men, Ora nan a bisa, ora nan a pidi Dios i E ta duna un respuesta, e pueblo hudiu nan a bisa, Señor, bo ta esun ku semper t'ei pa nos. Amen. Amen. Ezekiel 48, 35. Den otro situashon nan a yam'ele E Elión, esei ta idioma hebreo i ta nifiká Altísimo, esun ku ta mas grandi ku Kua ku ta otro Dios. Amén. Pero tende bon, tambe nan a yam'ele Jehova Sikenut, ku ta bisa e ta nos hustisia. Amén. E ta hasi hustisia pa nos. Amén. Gloria na Dios. Pero tambe nan a yam'ele Jehova Rafa, i e ta nifiká e ta nos sanador. Amén. Israel a bisa, Señor, Señor ta nos sanador. Berdad? I kuantu di boso a eksperensiá ku e ta nos sanador tambe? Amén. Kuantu di boso por bisa, Señor ta mi sanador, Señor ta yuda mi, Señor ta kontestá mi, Señor a bai ku mi den e situashon di malesa, ora mi tabata malo, m'a pidi Dios i Dios a yuda mi. Amén. Mi ruman, bo sa ku m'a keda pensa riba esaki, m'a skirbi e e e siñansa aki i m'a pensa, ey, mi ta spera hopi kos di Dios. Amén. I nos ta bon, pero ainda nos ta pidi un tiki mas. Bo ta bon i bo ta bisa, Señor, pero ainda bo mi mester di bo. M'a duna bo tur kos, sí, Señor, pero awor kuida, sigui keda pendiente. Nos tin security binticuatro ora pa dia. Amén. Berdad? Bo, sí, bo tin security binticuatro ora pa dia. Señor, cuida mi cas, cuida mi yu, cuida mi auto. Señor, cuida mi placa cu banco no den, drenta den problema. Mi tin placa yaná. Señor, cuida e situacion di tur cos. Berdad, mi ruman? Hopi biaha. Nos no ta pensa cuanto nos ta pidi Dios y cuanto nos ta espera di Dios. Amén. Y si m'a keda, mi ruman y mi amigo, si m'a keda, si m'a pensa cuanto biaha mi ta pidi Dios su yudansa pa mi. Tende bon, si m'a pensa cuanto biaha m'a pidi Dios su yudansa pa mi, mi ruman y mi amigo, mi no por conta. M'a perde e cuanto ta e respuesta cu Dios a duna mi y yuda mi. Amen. Pero awor mi kier cambia e topico. Cuanto bo ta spera di Dios? Mi ruman y mi amigo, cuanto bo ta spera di Dios? Berdad? Asina hopi. Amen. Asina hopi, berdad? Pero awor mi kier cambia e topico. Cuanto Dios ta spera di bo? Y ahí mi kier haci un stop. Awor mi kier puntra bo, e lista mi no por bay mas, pero awor mi kier puntra bo, y Dios, kico sta, kico Dios ta espera di mi? Amen. Bo ta espera algo di bo casa? Sí of no? Tatanan, boso ta espera algo di bo yunan? Amen. Yunan, boso ta espera algo di bo tata? Amen. Amen, berdad? Sí, mi ta espera algo di mi tata. Ey, bo ta, ey, jefe, bo ta espera algo di bo trahadornan? Amen. Ey, trahadornan, boso ta espera algo di bo jefenan? Amen, berdad? Rumannan, boso ta espera algo di gobierno? Amen. Hende ta para dilanti di parlamento y nan ta kima taira y nan ta bisa, gobierno mester dunami, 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 dunami. Berdad? Bo ta, boso ta pensa ku Dios ta espera algo di nos? Oh, mester hasi un reflexion den dje. Kiko mi, kiko mi ta duna Dios i kiko Dios ta espera di mi? I mi ruman, nos mester hasi un stop i pensa di dje pasobra nos ta espera di Kada persona i di kada situashon ku ta rondoná nos bida, nos ta spera. Si bo ta bai na un lugá i e persona ei no ta duna bo bon atenshon, kiko bo ta bis'el? Si un hende bo ta bai un ofisina i no ta duna bo bon atenshon, kiko bo ta bis'el? Ei, bo no, bo no ta hasi un bon trabou. Semper nos ta spera algu, bèrdat? Pero bo a pensa kiko Dios ta espera di bo? I mi kier bai un tiki den dje. E buki di Proverbionan kapítulo 23, bers 26 ta bisa. Proverbionan kapítulo 23, bers 26 ta bisa, Duna mi yu bo kurason. Duna mi bo kurason. Esei kier men, mi ruman, Dios ta bisa, Ey, mi yu, mi ta guarda di bo bo kurason. I kiko ta nifiká esei ora Dios ta pidi bo kurason? Dios ta bisa, Duna mi bo boluntat. Pasobra, mi ruman, Dios ta bisa, Ey, si bo no ta duna mi bo boluntat, bo no ta un bon hende. Amén. Mi ruman, Dios ta pidi hopi kos di nos tambe. I Dios ta espera hopi kos di nos, pero Dios ta bisa, prome ku tur kos mi kier bisa bo, duna mi bo kurason. Mi ruman, si nos no ta duna nos kurason pa Dios, nos ta hende insensibel. Nos ta hende di di kurason duru. Nos ta pidi hopi, pero nos no kier duna nada pa Dios. Amén. Anto Dios ta bisa, Duna mi bo kurason. I si bo ta duna mi bo kurason, mi ta doño di bo bida. I si ami ta doño di bo bida, bo no tin problema. Mi sa ku mi por konta ku bo. Pero mi ruman, hopi di nos, nos no kier duna nos kurason na Dios. Den salud, duna mi. Den placa, den economico, Señor duna mi. Den problema, yuda mi. Señor den tur cos, keda cu mi, Señor. Pero awo Dios ta bisa, duna mi bo curason y nos ta bisa, Señor, despues nos ta papia. Despues nos ta papia. Nos ta invita amigonan na iglesia. Hey, cuanto di boso kier ripinti? Y hende ta bisa, Pastor, hey, e topico cu bo a siña bunita, hopi importante. Y dicon bo no ta duna e bida na Dios? Ainda mi mester pensa un par di cosnan cu Dios, pastor. Laga mi. Y tin binti aña asina. Pero tur dia, Dios, Dios, Dios. Mi ruman, Dios tambe ta espera algo di nos. Amén. Boso por bisa amén. Mi ruman, Dios ta espera di nos pa nos por busque Dios. Amén. Pa saca tempu p'e. Hopi biaha mi ruman y mi amigo, nos tin tempu pa tur cos. Tur cos. Tur cos. Bo ta yega tempan dilanti di dokter, dilanti di minister. Si bo ta haci un negoshi, bo ta yega tempan. Amén. Y si mi ta duna bo, hey, hey, ruman Jasmin, den e negoshi aki mi lo bay duna bo 10,000 florin den siman aki. Pero mi mester papia cu bo seis or di mainta, ruman Jasmin. Bo ta yega mi of no? Oh. Bo ta bisa, no, mi tin un problema, mi casa ta drumi un tiki mas, mi no kier molestia. Si of no? Bo ta yega. Pero hopi biaha nos no ta, nos no tin pura pa Dios. Dios, ahí sí nos ta bisa, Dios ta comprende. Oiga, Dios ta asina bon, Dios ta comprende. Señor, mi yunan y iglesia, ay, mi lo bay pensa. Si mi por, mi ta bai. Si taira di auto no a kibra, mi ta bai. Pero si bo tin taira di auto kibra y bo mester bai trabao, kico bo ta haci? Ablief? Ah, ok. Pero iglesia, mi no tin auto. Mi tin, e, e auto a kibra, pastor. Mi ruman, mi amigo, nos tin un problema cu Dios. Nos ta depende di Dios den tur cos, pero nos ta asina pichirri cu Dios. Nos no tin tempo p'e, nos no ta habri nos curason p'e, nos no, nos, e, e servishi, nos ta bisa, ey pastor tin 45 minuut caba, ki ora pastor ta finalisa? Mi tin hopi hende ku ta bisa mi, Pastor, bo ta siña asina hopi i mi tin purá. Pero Dios no ta bisa bo esei. Dios no ta bisa bo esei. Tresor di mainta, Señor, mi yu ta malo. Y Dios ta bisa, mi lo bai yuda bo. Señor, mi tin un problema, mi compañía, economía no ta bon. Señor, mi tin un problema. Y bo ta dubla bo rudia y bo ta, bo ta haña di Dios. Keda trankil, mi yu. Mi lo bai habri un porta pa bo. Otro mañan Dios ta habri un porta. Dios ta yuda bo, Dios ta proteha bo, Dios ta bendiciona bo. Pero mi ruman, y Dios kico ta spera di nos? Nos ta bisa no tin tempu, mi tin ku laba auto. Ey, dikon bo no a bai iglesia? Mi mester laba auto. Wow! Esei kier men Dios no ta, si bo ta wak, Dios no tin, Dios no tin importancia pa nos den hopi kos den nos bida. Nos ta bisa Dios promé, Dios promé, Dios, pero si bo mester laba auto y bini iglesia, hopi hende ta keda laba auto den su kas. Si e taira ta flat, bo ta bisa, sorry. Bo ta yama pa tur kos, pero si e bos di iglesia no por bai, bo ta bisa, pastor no tabatin transporte. Pero henter siman nos mester bai trabao, ku auto of sin auto. Nos mester reflekshoná ken Dios i kiko Dios ta espera di nos. Amén. Mi ruman, Dios ta espera di nos pa nos no lubidá su favornan. E Salmo 103 ta bisa esei. David a bisa, Bendishoná, alma mia, na Señor, i no lubidá su favornan. I kuantu di nos a lubidá e favornan di Dios? Mi ruman, mi kier bisa bo un kos awe mainta, bo por paga Dios algun favor ku el a hasi pa bo? Un so, un favor so. No. No, no, no. Ni abo ni ami por paga Dios un favor so. Tur dia mi mester di dje. Pero Dios tur dia ta guarda di bo. Papia ku mi. Hasi un orashon. Dikon bo no a bisa Dios danki? Dikon bo kurason ta asina difísil? Dikon pa bo ta difísil pa bini iglesia adorá Señor? Ey, mi ruman, Hesus tabata ariba un kaminda i el a topa ku dies leproso. Dies homber ku tabata leproso, nan tabata malo. Lepra tabata un malesa ku e karni ta kai for di kurpa. Orea ta kai, nanishi ta kai, i e ta keda e weso so. I tende bon, Jesus a topa ku dies personahe asina. Bo ta wak ora bo ta topa ku un hende ku no tin orea, ku no tin e parti aki di su kara, ku no tin nanishi e buraku so. Ku e parti di karni di su dedenan nan a kai. Ey, tabata un situashon difísil, bèrdat? Niun hende kier topa ku un leproso i Hesus a topa ku dies. I Hesus a hasi un milager ku e bida di e leprosonan ey. I nan a bai i Hesus a bisa, Ey, Nan a bisa, Hesus, yuda mi. Hesus, tene misericordia di nos. Nos ta hende, niun hende ni nos famia me. Nan no kier topa cu nos. Nos no tin telefon, Señor, pa papia cu nos famia. Nos no tin internet, Hesus, y nos tin tempo cu nos no ta wak nos yunan, nos casa, nos famia. Hesus, tene misericordia di nos. Y Hesus a bisa, Bai y Para dilanti di saserdote, i e milager ta kla kaba. I nan a bai, i ora nan tabata riba kaminda, nan a wak ku e karni a sali den su man, e e buraku di su orea, di su nanishi, tur kos a keda kla. Pero tende bo, mi ruman, di dies, un un so a bolbe bek. I bo sa pakiko historia ei ta den Beibel? Bo sa pakiko? E ta pa bisa, William, abo ta meskos ku e nuebe leproso. I e, e historia ei ta den Beibel pa bisa, ei, no lubidá e favornan di Dios. Nos tin un debe ku Dios, mi ruman. Si awe nos por lanta di nos kama, no ta dor di nos forsa, e ta dor di e grasia i miserikordia i bondat di Dios ku nos. Amen. Ey, mi ruman, bati bo man ku alegria i bisa, Amen! Amen! Bo tin kuminda. Kuantu di boso tin hamber kaba? Ayer anochi bo a komi, bèrdat? Ayera merdia boso a komi, tin hende ku a komi hopi, nan ta komi hopi, bèrdat? Pero awor bo tin hamber, pero tin un Dios ku a bisa tera duna kuminda nan. Bèrdat? Tera ta duna nos fruta, ta duna nos berdura, ta duna nos tur kos. Bèrdat? Pero hopi biaha nos ta lubidá di e fabornan di Dios. Mi rumannan i mi amigo, Dios ta espera di nos. I mi kier invita boso pa reflekshoná den dje, pasobra bo ta purá pa tur kos. Ami tambe. Bo ta bisa pastor ta tarda asina hopi. Hopi biaha bo no ta bin pasobra bo tin otro compromiso. Hopi biaha nos no ta haci oracion den nos cas. Tin rumannan cu nan nunca nan ta haci un oracion. Nan ta haci oracion ora nan tin problema. Tin rumannan ku nunka nan tin tempu pa lesa Dios su Palabra. Nan no ta tuma tempu. Si ta koran, nan ta lesa koran. Fake news, mentiras i gañamentu tur dia, pero nos ta lesa koran. I Dios ta manda lesa Beibel. Pero ami no ta wori ku ku kiko Dios a bisa. Hasi orashon. Bini iglesia mas of menos, no mucho. Señor, Dios ta pidi bo kurason i nos ta bisa, despues nos ta papia Dios. Yuda bo ruman ku tin problema. Pero Dios duna mi, duna mi, duna mi. Pero tin un persona ku mester di bo i bo ta malo i bo ta pidi Dios, pero tin un ruman di bo ku ta den hospital i nos ta lubida di dje. Mi ruman, mi ruman. Si bo tin un yu asina mane anos ta ku Dios, kiko bo ta bis'el na bo yu? Sinseramente. Si bo ta duna kuminda pa bo yu i bo yu ta dun'el ku su pia i ta bisa mi no kier esaki. Si bo tin un bon kama pa bo yu i bo yu ta lanta i ah, mi no ta debe niun kos. Si bo ta hiba bo yu na skol i bo yu ta bisa auto Mahos ku boso tin. Mi ta, mi no ta debe niun kos. Bo ta kumpra bon paña pa bo yu i bo yu ta bisa, Kiko mi ta bisa? E paña no duna mi niun kos. Kiko bo ta bisa? Mi yu, bo ta mi yu estimá. E ta yega un momento ku bo ta bis'el na bo yu, kiko bo ta bis'el? Ah, ingrato. Danki pa e palabra ei, ingrato. Bo ta ingrato. Algun biaha algun tata ku ta akinan a bisa su yu ingrato. Danki. Desagradesí bo a bisa. Dos, dos so? O boso tambe? Ami tambe. Ha, m'a bisa, mas di un biaha m'a bisa mi yu, ey, bo ta lubidá no. Bo ta lubidá no. Bo ta lubidá ken ta proveé, ken ta. Mi ruman, dikon nos no a puntra kiko Dios ta pensa di nos? Bo mester pensa kiko Dios ta pensa di bo. Si Dios ta duna bo bida, salú, ta kuida bo famia, ta duna bo sosten, tur kos, mi ruman. Si bo ta, si nos ta kambia e situashon aki, i bo ta, i si mi ta traha pa bo, mi ta bo yu i mi ta komportá asina, bo ta bisa, mi yu danki, pero awor mi kier renunsiá di bira, mi kier kambia e profeshon di tata di bo, pasobra bo no tin nada, mi no ta debe niun kos. Pero Dios no. Por ta bo no a komportá bon aña 2022 ku Dios. I bo ta bati porta aña 2023 i kiko boso a haña di Dios? Bon bini, mi yu, mi ta estima bo. Dios, mi mester di bo, mi lo bai yuda bo. Mi ruman, un dia nos mester ta, nos mester para dilanti di Dios. I nos mester reflekshoná kiko nos ta hasi pa Dios. I nos mester reflekshoná kiko Dios ta espera di nos i kiko mi ta duna Dios i kiko mi ki disponibilidat mi tin pa obedesé Dios, ki disponibilidat mi tin pa sirbi Dios. Mi ruman, si bo ta si bo si tin un ruman den hospital ku ta malo, Dios ta espera di nos. Bai. Si bo ta den bo cas, Dios ta spera di bo un oracion di danki y pa pidi pa otro ruman y pa bo tambe. Si bo ta, si bo tin, eh, mi ruman, Dios ta spera di nos di lesa Bijbel. Mi ruman, Dios ta spera di nos hende cu ta agradeci, danki Dios, danki Dios, danki Dios pa tur cos, danki pa mi vida, awe mainta, danki Dios, awe tin iglesia, mi ta bay, mi ta feliz di bay iglesia. Amen. Mi kier invita boso pa lanta para. Dios kier tur cos pa, bo, pa nos, mi ruman, pero nos curazon no ta bon cu Dios. Deuteronomio capítulo 5 vers 29. Mi ruman, nos curazon ta duro y nos mester habri pa Dios. Nos bida hopi biaha no, nos ta lubida. Nos ta bisa Dios, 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 Dios y Dios t'ey. Y mi ruman, tene seguridad, semper Dios lo t'ey pa bo. Semper! Semper! Semper Dios t'ey pa bo y pa mi tambe y pa henter humanidad. Pero tambe Dios ta espera algo di nos. Un curason diferente, un curason cu gratitud, un curason cu, cu ta bisa mi kier bay adora Dios, mi kier bisa Dios danki, mi kier yora den e presencia di Dios. Gloria na Señor. Tende bon kico Dios ta bisa den Deuteronomio 5:29. Oh, cu nan tabatin tal curason den nan, cu nan lo tabatin temor pa mi i i semper warda tur mi mandamentunan. Pakico? Pa bai bon cu nan i cu nan yunan pa semper. Bo sa, mi ruman, Dios kier e bendicion pa nos i pa nos bida. Pero hopi biaha nos no ta comprende esey. Mi kier invita boso pa cera bo wowo i bisa, Señor, danki. Danki, Dios, danki. Bisa, Señor, danki. Bisa, Señor, danki. Bisa, Señor, danki. Señor, bo gracia, bo amor, bo misericordia, bo yudansa, bo bendicion. Tuma un momento, mi ruman, pasobra Dios tambe ta guarda algo di nos. Dios tambe ta guarda algo di nos. Dios tambe ta guarda algo di bo. Hasi un stop. Nos ta bai asina lihe ku Dios. Negoshi, trabou, famia, yunan, auto, kas, hopi kompromiso, hopi tarea, pero Dios, si mi tin tempu, Dios, si mi tin tempu, Señor, si mi tin, Señor, si mi tin, si mi por, Señor. Si tempu ta yuda mi, si e orario di trabou ta yuda mi, si e hefe no ta pidi mi un tempu mas, mi ta bai iglesia. Semper pa Dios tin excuse i mas excuse. Excuse i mas excuse, mi ruman. Excuse i mas excuse. Semper nos ta bisa esaki, esaya, e otro kos. Mi ruman, Dios ta Dios. No lubida esei. Dios ta Dios. I un dia, kada un di nos mester duna kuenta di nos bida dilanti di dje. E ta bon ku nos, e ta bon ku nos, mi ruman. Dios ta bon ku nos, asina bon. Ban bisa danki, ban bisa Señor danki awe mainta. Mi no kier pidi, mi kier duna danki, Señor. Mi no kier hasi mane e dies leproso ei, awe mainta mi kier sera mi wowo i bisa danki, Dios. Bisa Señor danki, danki. Bisa Dios danki. Bisa Dios danki, Señor danki pa e trabou, danki pa mi famia, danki pa e bendicion, danki pa tur cos cu bo ta duna mi, danki Señor, danki. Danki Dios, danki Señor, danki. Oh Dios, yuda nos. Bo ta espera algo di nos tambe, Señor. Señor, bo ta espera di nos tambe adoracion, gratitud, reconocimento, alabanza, obediencia. Hende cu ta comprende situacion dificil di otro hende tambe, Señor. Bo ta espera algo di nos tambe, Señor. Dios. Dios, yuda mi. Pa mi por sirbi, Señor. Pa mi por sirbi otro ruman, Señor. Yuda mi. Señor. Bisa, Señor. Yuda mi. Señor, yuda mi. Mi ta rekonosé ku abo ta kinan, ku bo presensia tin. E promé lugá. E promé lugá. Mi ruman, e promé lugá es ta di Dios. Mi ta rekonosé ku abo. E ta mi prioridat. Ta mi prioridat. Mi ruman. Mi ta p'esei. Mi kier. Abo so mi kier adorá. Asina mester ta, mi kier adorá Dios. Mi ta adorá. Señor, mi kier sirbi. Mi ta alabá bo. Señor, mi ta alabá bo. Señor, lo mi adorá bo so. Señor, mi ta adorá bo. Mi ta entregá bo awe. Dios. Henter mi kurason na bo, Hesus mi bon wardador. Mi ta adorá bo. Señor, mi ta adorá bo. Mi ta alabá bo. Señor. Señor, lo mi adorá bo so. Danki Dios, danki. Mi ta entregá bo awe. Danki Henter Señor. mi kurason na bo, Hesus mi bon Danki. wardador. Danki Dios. Na bo, Hesus mi bon wardador. Aleluya. Na bo, Hesus Señor. mi bon wardador. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Ban hasi un orashon, rumannan, i ban bisa Dios danki. I ban hasi un orashon tambe pa e rumannan ku a hasi aña, ku lo bai hasi aña siman aki. Nos ruman Emelda Mayor, amén. Nos ruman Gabriel Reyes, nos ruman Ruth Lampe, nos ruman Karen Correa, nos ruman Marcelis, Carlos i Elvis tambe lo bai hasi aña, nos lo bai pidi Dios su bendishon pa nan, amén. Nos ta deseá pa nan hopi bendishon, berdad, berdad mi rumannan? Ban hasi un orashon, danki Dios, danki Señor. Danki Tata Santo pa bo palabra, yuda mi Señor. Mi mester di bo tur dia, henter dia di mi bida, mi famia, mi yunan. Señor, mi ta spera di bo tur kos, Señor, tur kos bon pa mi, pa mi famia, pa iglesia, pa mi rumannan, pa Aruba, pa e mundu aki, Señor. Pero tambe bo ta spera di mi, Señor. Bo ta spera di mi tambe, Señor, algun par di kosnan. I yuda mi pa reflekshoná den dje, Señor. Mi ta pidi bo, Dios, pa mi ruman Emelda, Señor, pa mi ruman Gabriel, pa mi ruman Ruth, Señor, pa mi ruman Karen, pa mi ruman Marcelis, pa mi ruman Carlo, pa Elvis, Señor, mi ta pidi bo pa nan. Bo bendicion, bo gracia, bo misericordia, tur cos bon di bo, Señor, pa cada un di nan, den bo nomber santo Jesus. Amen y amen. Boso por bisa, Gloria na Dios! Ey, mi ruman, nos tin un debe cu Dios, bisa asina duru, Gloria na Dios! Aleluya! Dios bendiciona cada un di boso. Bon siman, mi ruman. No lubida, Dios ta espera algo di bo. Amen.